Na, nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qhia tias, yuav los qhia nej cov neeg nyob hauv Facebook, YouTube hais tias yog vim li cas no na. Nag hmo lawv twb muab kuv tus YouTube tua, tus YouTube, kuv tus YouTube mas kuv ntaus nkoj xwb na, kuv tso kuv cov duab nkoj tas li rau hauv xwb. Ntaus nkoj xwb tsis tso lwm yam li na, thiab tso kuv tsev neeg, kuv mus travel mus ncig teb ncig chaw me ntsis rau xwb. Tej daim video kuv ntaus nkoj no kuv ze kaum tawm phav leej neeg saib thiab, tiam sis lawv muab tua tuag tag. Cov neeg tua ntawd no ces cov neeg thaum twg nej pom lawv los hais hauv Facebook, lawv los muaj teeb meem, lawv los hais lawv qhov teeb meem, lawv tias yeej meem share na, share mus kom ntau thiab thiaj ntau tau, nej txhob share na, ok, nej share ces lawv muab nej cov YouTube tua na, ok. Zoo ib yam li tus Melody Mary, ok, nkawd mus tim Nplog teb, ces nkawd mus muaj teeb meem tid, ces nws los hais tias, o, kom peb yuav tsum muab share kom thoob ntuj na, mus txog tim Nplog teb tsis txhob mus xauj tus neeb yaj ntawm lub lus fais, tus ntawd mas khuj noj khuj haus, khuj nkawd niam txiv noj khuj nkawd niam txiv haus. Tus no tus tuaj tua kuv tus YouTube na, ok. Tus thib ob, nws lub npe hu ua Lis Hawj Nus Kaus. Tus no ces yog Maiv Xyooj Muas, Kaub Muas tus ntxhais tuaj tua na, ok. Vim hais tias kuv tso Kaus Lis daim video, Kaus Lis mus txhom niam tais xav yom, lawv muab lub koob thaij hauv lub hotel txhom niam tais na. Ib yam li tias kuv tso thaum kuv txiav lawv daim video ntawd me me na, kuv txiav thaum Kaus Lis mus txog Nom Leej nqis los, Nom Leej los, ces Kaus Lis txhom Nom Leej, ces Kaus Lis nug Nom Leej hais tias, koj ua ib teg los ob teg no? Ces Nom Leej tias Nom Leej ua ib teg xwb no. Ces Kaus Lis tias koj tsis hais tias koj ua ob teg ces kuv txhom koj tam sim no no. Ces kuv tsuas hais tias, kuv tsuas muab qhov video ntawd show rau kuv qhov YouTube hais tias vauv txhom niam tais no. Ces lawv muab kuv tus YouTube, lawv muab kuv tus YouTube tua pov tseg. Tua kuv tus YouTube xwb, kuv nyob Meskas teb kuv qhia ne, kuv nyob Meskas teb kuv tseem mus ua tau tus tshiab na, ua yooj yim xwb ua YouTube na. Ua YouTube ces yooj yim xwb na, ok. Koj cia li ua koj ib tug email, Gmail na, tsis email na, ua ib tug Gmail tas ces koj cia li rov qab mus qhia koj hnub nyoog thiab, ok. Tas ces cia li rov qab ua dua xwb ces qhov tias nws tsis zoo no ces tsis zoo qhov tias koj muaj ib co duab qub qub no puas yog, koj twb tso rau lub YouTube tas na ces cov ntawd pawv tag no ces koj rov qab los ua, rov qab los tso rau no ces siv sij hawm ntau zog zog xwb na, ok. So kuv xav qhia nej tias cov Hmoob twg thaum twg lawv tuaj tua koj tus YouTube ces tham tau tias lawv cov neeg phem na, ok. Qhov lawv ua ntawd lawv phem, qhov lawv ua ntawd lawv txhaum lawv lam dag xwb, ok. So tam sim tus Melody Mary na, tus no na, nws cov lus ces nej txhob ntseeg na, ok. Tsis muaj tseeb, ok. Ces nws thiaj li tuaj tua yus tus YouTube rau qhov yus muab nws cov lus ntawd coj mus kaw rau YouTube rau neeg thiaj teb saib na thiab. Ho tam sim no lawv rooj plaub nyob tim Nplog teb tam sim no kuj kub ntxhov ntxhov rau tam sim no na. Kuv tsis ntseeg thiab na, ok. Yog nws ntseeg na, yog tias nws muaj tiag li lawv hais ntawd na, ces nws tsis tuaj tua kuv tus YouTube li, rau qhov hais tias kuv tso ntawd na, kuv tso qhov proof hais tias ib yam nws tso thiab xwb na, kuv twb tsis ua dab tsi rau na. Ces peb Hmoob yog thaum twg koj los ib tug neeg twg lawv tuaj tua koj tus YouTube na, thiab lawv thaum xub thawj lawv tias koj share koj yeej meem share no, share kom mus puv ntuj, share kom coob thawj coob tau na, dag xwb. Tus neeg twg thaum twg nws hais li no los ces tus neeg ntawd yog tus txhaum na, ok. Nws los iab liam, nws los hais lus kom nws npog nws ntsej muag xwb, tiam sis mas tus neeg ntawd yog tus txhaum na, ok. Mas kuv xav qhia rau nej cov phooj ywg nyob hauv Facebook txhua txhua yam, qhia rau nej paub tias thaum twg nej pom lawv ib tug neeg nws los share ib yam khoom dab tsi nws tias yeej meem share mus kom ntau na, nej share mus ntau ntau ces nws muab nws daim duab ntawd rho tawm lawm na, cov neeg neeg dag xwb, ok. Yog koj txhom tub sab thiab cov no ces koj paub tias tus ntawd yog tus neeg phem lawm na, ok. Kuv ntsib nej no xwb, bye bye.